Tau no yom, nej muab nws coj mus rau nab tas los cia li 5 nas this ces nws zoo tsis nplaum tes li na. Qhov tag no. Nyob zoo na, hnub no yuav rov qab los ua cov qhob noom kib tab sis yog cov qhob noom ua voj lawm yom. Los muab rau peb saib hais tias yuav ua tsawg yam tsawg yam sib tov ua ke yom. Cov ntau zog ntawm no nws yog peb nplaum na, ib hnab siv ib hnab. No yog peb ntxuag kuv siv li 3 diav. No yog nab tas nplaum yom. Kuv tsis siv ntau, siv ib qho li no coj los tov rau cov peb no. No yog ntsev, siv ib nrab diav. No yog nab kab thij yom. Cov no yuav coj los tov xwb. No yog maj phaub. Kaus lawm cov maj phaub no ces yuav coj los zuaj nrog cov peb no. Kuv qhia peb mus tov peb nawb yom. Ua ntej no ces peb yuav muab cov kua maj phaub no hliv ua ntej yom. Ces muab cov nab tas tiv no coj los hliv, coj los do kom yaj yaj ua ke lawm. Muab nws do kom nws yaj yaj. Nej muab cov nab tas coj los do rau cov kua maj phaub no yaj yaj tag li no lawm yom. Ces peb yuav muab cov peb nplaum, cov no coj los hliv rau. Ces muab cov peb ntxuag yom. Ces muab maj phaub, muab ntsev. Ces tib no kuv yuav muab hnab looj tes li no lawm ces kuv yuav muab tes zuaj xwb yom, tes do lawm xwb yom. Zuaj tau kuv cov peb na, zuaj laib. Zoo no ces kuv los puab rau peb saib. Yuav siv tes puab no yom, puab li no ces. Ces lawv ib lub no. Twb puab lawm kuv cov qhob noom tag no lawm yom, kuv twb rau roj rau tom no lawm, yuav coj pais kib xwb. Los tau kub kub lawm yom, tab sis thaum nej yuav tso cov qhob noom no ces nej muab txhob tso qais loj loj, txhob tso qais thaj mab das ntawd rau xwb yom. Nej tso loj loj ces ib pliag nws kub heev heev ces cov qhob noom tsis tau siav ces nws twb kub hnyiab lawm. Maj mam cia kom sab hauv no maj mam siav tso yom, ces mam ntxeev sab saum no rau ces thiaj li tsis kub lauj kaub thiab. Maj mam txhob tso fais loj loj, tso fais kom me thiaj li tsis siav tau. Laib nws ntab ntab no zoo nkauj li no ces kuv yuav npo xwb yom. Zoo nkauj no lawm. Cov nab tas no kuv yuav siv coj pais ua kom nws ua kua coj pais pleev cov qhob noom ntawd yom. Cov no yog nab tas uaib, nws tsis yog cov dawb lawm, nws yog cov daj lawm. Siv ob yam no, ho no yog dej na. Tas tiv tag ces nab tas uaib, ces cov no nqis mus thiab, ces no yog dej. Thaum nej los ua cov nab tas no lawm ces nej yuav tsum tau do tas li tas li, tsis pub nws khub lub qab hauv no ho do tas li. Thaum twg nej muab nws ua li no yog tias nws nyeem nyeem lawm ces thiaj li zoo, ho tam sim no nws tseem sab ces tsis tau zoo na. Twb yuav zoo lawm yom. Yog thaum koj ua li no nws sab sab li no ces koj muab qhob noom los pleev los tau ntaib twb yog zoo nkauj xwb. Yog nej tsis txawj kib nej tso fais loj loj los nws kub hnyiab lawm. Kuv cov no mas tsis kub hnyiab li, tab tom zoo nkauj no xwb. Nws npau nws li no li yom, nws npau li no los nws kuj tsis tau hnyiab rau qhov koj tso fais me me xwb. Cov no ces nej coj nws los rau li no xwb yom. Nej coj nws rau no xwb, nej rau ib sab xwb, sab hauv no ces nej yuav muab khub thiaj tsis nplaum. Nej coj mus cia pab mas 5 nas this ces nws khov rau lub qhob noom tas lawm. Yog nej tsis txawj ua cov nab tas no ces nws tsis tim rau lub qhob noom no ces tsis zoo nkauj na. Tau no yom, nej muab nws coj mus rau nab tas los cia li 5 nas this ces nws zoo tsis nplaum tes li na. Qhov tag no, kuv noj ib lub nej saib yom. Ib tug los tau. Zoo nkauj. Nkauj tshaj plaws. Ib tug tsis tau ces cov no tsis tim na. Tsis tau nab tas na.